Doramla BJP party atong arlok hini arat atong pen arlong kendu picnic spot along choran isan kicho. Fi purong thilu ahabar arong aje nini aparman pini pen ke chengpon. Arkoi chikloni phai crazy thelangani nijang karbiang long number 1 Doramla constituency arlong kendu picnic spot along Doramla BJP party atum arlok hini arat pening kan kimi choran isan kicholin ajamek padopon bangso ajamek along alohi sarpo aman pen kachi tongdun lake Doramla MACEM ake hai probat chandra taru West Karbiang Long District President ake hai prodip ronghang lapen kaprek district morcha arpu ke dotom chitongdun anarlu porphai si malom pen mai pangchengpon bangso amai Mandal President ake hai khorsing be pensi chipahem phupon mai longa chingthor avar sai lapen BJP party koson si Doramla constituency arlo kangtang klongpen ke dover aphan arlong hini arada tumpen chingki chithan pon kedam tang sarkar Doramla constituency arlo kachiri ko anma development ke non BJP party atumpensi development double long lapen noni prangta la ansu sesi development ke bangke ong alang puta chichak pon arlong kendu picnic spot along ta chiri parohini ada picnic spot aphan thik pon etlo mai ju det pen api kado kabe kachitong aradatum choran isan chosi mesen pen mai pachun ponlo West Karbiang long pen Gretson Timong report News 18 Difu nili MSc keduba mahut laso aputhang nili elitum neng chithenai dynamic energetic leader Dr. Tuliram Longhang Saraphan lasolam khan pachini lo alang li tourism department talang li long sedu laso hutke lapen nili tokjir pen pider phi alang li tourism department in charge secretary Nirola Phangchopi Baido pen la Mirjeng Ronghang tourism department director alang tum phandang nang chiping khar nang toy dun lo drone pe camera jogjak pen survey lo pen masil adak asap council long la tourism department pen kaching chur avar sai pini arkoi ni phakwe siarni fi prong thilu hawarong aje nini aparman pini pen kicheng labangso rong thilu ahabar arong aje along alohi aman pen kachi tongdun Karbiang Long Autonomous Council EMIC Art and Culture Surjo Rong Parchi Tongdun si ning kapathe alang thandun pini bangso rong aje along ason traditional sport kapathu sitame ajai mek tengpon sonsi kengdong dang pathali ke ap lengpum sok chon lapen kapre kachepati ajai mek tengpon long napitong kicengsi ke hawar kan puran paso pajero lalu labangso hawar kan puran kan labangso hawar face mate hawar rong aje ki padupon labang ci karbi jutang jubat pen chlok lamki lamchong paching thur phon kan pon labangso asayang beng kicengsi eng beng pule pudam na ha thak rame punon ba karbi jutang song tum hadak ansong tapi punon rong aju pen kan pon mati sia foundation ke rasa arong aja hendak kesini ke jamlo heda bihek tim sumar tu mesti labangso kecepati pon kicengpon balang tu mesti labangso klaim ke dam ke patir pon jula sodo lasi alang tumu ata nang dumom pe nang thibom lu pon alang tu non bihek ko kecini dunlong kecali dunlong labangso ke mo si alang tu mata du ningkan ko rapo ke dia pon alang itu mangke mithang kuson lo ini pen confidence super mi pensi kecepati punon kaningi punon kekal punon kilun punon tapi ala bangso mangke labangso confidence mangke nang ko pon Pirang penakimah mangke bisa ladai silo dan culture mitha culture ladai silo lapen unity laso rong labangso cingri nanggi pulakso kemang masini tumlah hawal kan kuratiran amhang patah pining dengan bangke ni tum ningkan kok Kedantang Oktober sekolah fungsi Jonel Festival, Jonel Karbi Youth Festival. Kasi hala Jonel Karbi Youth Festival la penon la hawar fest. Labang